Igo nomogavana bw'ekaunti ya Kisii James Ongwae anyarire gakoborigwa koaneka enkorigia ere chinchera chiokorusia eubi ere ime y'omochie o Bosongo ane ase chinsemo chia Nyakoe amo ne chinsemo chinde. Omoriki oito Mildred Momanyi norobocho rwa ase enchera y'oboikeranu. Kotogochia gosoa obochori bore bosio, bono nigo abarai ao ao besokirie na koboria omogavana bw'ekaunti ya Kisii James Ongwae oyio ore ang'e gokora entunde yaye Kobaroseria chipaara naboigo kobakonya korusia egubi ase chitauni chiabo. Gokwana ase omoyega oariganirie nomogavana Ongwae, nigo omo MCA o Nyakoe baira ribaga ria bene na komosaba kobakonya korusia egubi naboigo kobakorera chipaara chia magega gose backstreet roads. Mheshimiwa Gavana, mi nakuomba, mi nakuomba Mheshimiwa Gavana, kwa maana hiyo ndiyo sura ya Kisii mahali imeanzia. Uangalie vizuri sana, usiache Suneka vile ulipata tena uache ikae vile ilikuwa. Kwa maana hao watu wenye wanatengeneza hiyo barabara ya Isavania Kisii Road, Mheshimiwa Gavana, mimi nimejaribu kwenda kwa ofisi yao, hawatengenezi hizo barabara za nyuma, wamepita tayari, wametengeneza hizo za mbele, ni kama wamepita, hawatatengeneza. Kwa hivyo nakuomba tafadhali, please, kwa niaba ya Bonchari, watu wa Bonchari, Enda we mwenyewe ukae na hao watu uwaambie watufungulie hizo barabara za nyuma Suneka ionekane sura ya Kisii County. Appreciate. And also issues of garbage collection. I've had a mention of the same here. We need to have a very good uh, plan going forward on matters garbage management within Kisii town. Habari ya Nyakoya, Your Excellency. Kuna takataka iko pale. Leo watu wamekuja kwangu wakanitoa wakasema lazima uende ulete ile tractor mulisema na governor. Kwa hivyo ningekuomba utupatie tractor ndio izoe takataka pale, ndio ile mji iende mpaka Mosocho. Nonya naboigo nigo Ongwae abaenekeirie gokora chipara echio. Especially let me start with Suneka. Suneka, I would want to see you because what I want to do is I want to go and see the managing director of Kenya National Highways Authority and I will see him next week. I might call you, we go together to see him because the agreement that we had under the arrangement that we had in, uh, uh, in Nyakoe with the African Development Bank is that once they reach a small town, they must do the back roads. Ginkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.